Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq anr-eu uqtaf, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Nawr siqyoeq yawmuiq mirtsaq-anr kapanq ghae-awr daeflar-eu lof-aer durni, iqnan nawr Miqyaer-euq dawq lof-aer ngaeq nar-aq, tiqnan keuvle nae nawq nae ngaeq-euq khoer nawr yapyav dzaq-eu mae. Lormav deuvma 8 deuvyaq 11 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Khoer uqtaf, Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar-aq, Yeqsur Kali-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdo-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqmyanluf nawr heulof-aer ngaeq-awq. Ngar-aq, shiq-anr nae daef-eu maqngeur. Aerkhawf, yawshawr saflar-anr nae daef-eu ma. Teumirnae, mawrhur nargawr, shiq-anr nae taf-eu nargawr hawr-eu nyawqler nya-eu nargawr, aqgeu jeq maqaer, ngaq-euq mawrdo-euq lafkhoer maqjawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar, ngaq-euq mawrdo-euq arsaer yawqsaer navluf-anr daefzir bif-awr, ngaq-anr yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Yawshawr saflar-euq baqdanae ngaq-euq mawrdo dawqtawvluf uqdzanr lanrghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni ghaq byanlar-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq.